Elok-elok manteri duduak. Lah guru suanak Sabanyak awak nan Balain-lain parasaian, tibo di Duo pasan dari Daman. Partamo, iko dari Dedis Tujuah, jadi papanjang ka lagu ko, salamaik baguruan samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak dibak bansisiakan, ndak bego babate, dalam lingkuang salam Dedis Tujuah. Nan kaduo dari Maratuk Rajo Imbang, Seriang Duduak jo Dapendi, bitu pulo Anduang Sarabang jo Dedis Tujuah. Kalau ceko agak-agaknyo kukuak Eri Tamala pada panjang malam kini ko, ayo naiak gasan Abulai. Elok-elok mancari duduak. Barusuah-rusuah malam kini. Iko ratok lah koto. Baa untuangnyo mamak Anak ko indak ado. Alai, sinan kaserai, ye mah. Batua. Dari Uncu Pia, Mak Mantari, jo dipapanjang ka lagu ko, sarombongan di meja di sampiang. Kalau ceko agak-agaknyo pantun nan parapanjang malam kini ko, iyo bana sanasib bana jo badan diri Mak Mantari. Taruih dipapanjang, sampaikan ka gunjonyo. Di-blur. Di-bluran. Lagu ratok nan balingkuang. Oi, bagurau lai Malam kini lai ko, Dini Mamak Badun. Lai sarupo kudo. Samantaro dari Masak Barek Nasati, Parato Kuala Lumpur, Malaysia, sarombongan jo Mak Udi Gadang Ombak, Seto Mak Nas, Betelo Biai kito, Bundo Nurmawati, Kampuang Pandan, dipapanjang dek Biai Rang Daleh, Bundo Nurmawati, kan iko juo, kok nan Jurmudi lah jaleh bana di kami tu, yo. Cuman papanjang sana buleh katik amak eh, sampaikan bana ka kujanyo. Yang dipapanjang dek Biai Urang Daleh, Bundo Nurmawati, Kampuang Pandan, sarombongan Parato Kuala Lumpur, Malaysia, Masak Barek Nasati, Mak Udi Gadang Ombak, Sato Mak Das, katik amak eh sana buleh sampaikan bana ka kujanyo. Baitu pulo nan baru sampai, mari sanak kami, salamaik datang dan salamaik baguru samalam suntuak. Mohon maaf, kok ado namo juo lah, kok ndak tembon di kito, jarang batamu sili basuo. Di udaro mandanga Di rumah baitu. Tigo pasan ni lagu dipapanjang, partamo dari Putra Bateh, sarombongan jo Putra Batam, baitu lo jo kawan-kawan. tambah 10 ton lai, tolong sampaikan bana ko bunyinyo, tingkap diamanati. Nan kaduo dari Indo Datuak Dayan kan ko juo jadi papanjang ka lagu nan iko. Tolong sampaikan bana ko bunyinyo, sasudah amanati ko tingkap di Amak E baliak, sampaikan bana pulo ko bunyinyo. Baitu pulo nan katigo dari Aduang, Seriang Duduak, jo Baratuak Rajo Imbang, Sarbangan Manjadi Sampiang jadi papanjang ka lagu nan iko. Kalau dek kami kok sia nan ka kateh lah, cuman sabalun dendang kateh tolong dabian raungkan saluang sabalik. Mande bansai ayah, di siko ati mangko. Dari Gaek Batibuah, sarato Mak Gawai jadi papanjang ka lagu nan iko, Ili Mudiak Sangkak di Jinjiang, nan buruang bondo dalam samak juo. Walau banyak bana moderen asiang, saluang klasik indak ka lupo, ya. Lestarikan juo. Ya. Mak Yah Putiah, selamat datang, selamat bagabuang. Lai bagura putra bateh. Kakak Dilah kaduo. Duo pasan lai, partamo dipapanjang dek Mak Sap Barek Nan Sati, dek Mamak Sap Barek Nan Sati, Siriang jo Mak Budi Gadang Mambak, Mak Das jo Mamanda Parantau Palu, Gaek Batipuah, tikam di Dedek Labuah Silang, yo. Baitu pulo ko dari Mak Datuak Rajo Imbang, sarombongan jo Anduang, baitu pulo jo rombongan Dapendi juo kan jadi papanjang ka lagu nan iko. Sasudah iko tikam dek urang rumah, urang rumah Bang Anas. Cuman dek berhubung Bang Anas ndak ado di siko, bak kato Mak Datuak Rajo Imbang malam kini ko, yo, baitu jalehnyo. Mak Sap Barek Nan Sati, sarombongan Mak Budi Gadang Mambak, sarombongan itu pulo yang sadang monitor, dek Dedek Labuah Silang, dek kamanakan Mak Gawai ndak tabao. Langsuang sajo kito angkek kandak dari Mak Datuak Rajo Imbang, sarombongan Banjar Sampiang jo urang rumah Bang Anas, nan kini bak kato malam padi rabah, yo, di Bang Anas ndak ado di siko. Kandak Datuak kami bari. Tapaso dipotong di ateh pasan dari Mak Datuak Rajo Imbang sarombongan meja di sampiang, ulang baliak Mak Datuak sabanta kami lah tacandu denai, yo. Kandak Mak Datuak kami bari. Duduak dalam ruang dinan. Cepiak baitu. Umua panjang adayo. Tagak masiakan. Anak di rantau kasa. Aduh. Dari Mak Ayam Putiah Tabang Siang, sarombongan meja balakang ado Mak PB nan baru sampai, dan juo kawan-kawan di meja balakang jadi papanjang ka lagu niko, kate juo lah mila baliak. Cuma pasan Mak Ayam Putiah kabake Mak Datuak Rajo Imbang, jan madok bana Mak kabake urang ka tanam, mila kan ko juo Mak PB lah tibo di balakang. Iyo. Hah? Dari Bang Boy jo dipapanjang ka lagu niko, salamaik buguro samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak daun sisian, ndak binggo babante, dapek salam dari Bang Boy. 1.2 koma. Banyak anak dendang, dah racak-racak, dah tapentas, Bang Boy yang punya semua, kecuali yang pakai topi Adidas, ya. Up. Dari Mak Datuak Rajo Imbang, Siriang jo Andong, batua lo Dedi, sarombongan Dapendi, meja di sampiang jadi papanjang, kato jo lah mila sana buliah, cuman kalau ceko agak agiahnyo, banyak sarikatnyo urang ka tanam ko mah, yo. Kuah kanti lah tibo lo Mak PB. Bialah suruik Mak Datuak Rajo Imbang salangkah, baraliah ka urang gaduik, isur ajo lah di Mak Datuak Rajo Imbang, yo. Deh, kalau ceko agak agiahnyo. Cako lah sanang ati Mak Datuak di Jimbang, baulang namo Uda cako baliak. Tapi di lah tibo Mak PB kini ko ka yo, baulang baliak Uda EB nyo tu. Yo. Walaupun barameh jantuang itu kau sanang ati bidang taruih lah yo. Uda EB lai kamari. Nan Mak Ayam Putiah Tabang Siang selaku saluang titian asok manyampaikan pasan dari urang di balakang, pasan dari Mak EB, Mak PB kan ko juo, nan bak mandi dipancurankan sajolah Mak Datuak Rajo Imbang, nan dulu-dulu kan juo lah yo. Kok Mila dulu jo Mak Datuak Rajo Imbang, tapaso basaba Mak PB di balakang, itulah duluan Mila yo. Dari Bang Boi sato Dayan Batu Blok, anak dendang nan baranang ko, kok sia nan punyo lah, kok sia ladiang panjangnyo tasorah, yang penting satu titik dua koma, anak dendang cantik-cantik Bang Boi yang punya semua. Uda EB lai kamari. Rancak di muko pandiang di. Buliah salasai pandang. Untuak manangis Bana ayam ari manampi urang. Putra Batam. Tigo pasan, partamo dari Bang Boi jo dipapanjang ka lagu niko, kambiang baranak jauah manyusu, banyak anak dendang nan rancak di Bang Boi nan jilbab itam paliang katuju, yo. Nan kaduo dari Mak PB samo Mak Ayam Putiah, rombongan meja balakang jo dipapanjang ka lagu niko, kato bajawek dari pantun Ama Intan sabanta ko. Bialah Mak PB nan jauah di balakang Mila, nan Mila duduak di paliang di muko, walaupun bajarak kito tampek duduak, nan ati kito kan dakek, yo. Nan kaduo dari Putra Batam jo Putra Tayu jo dipapanjang, cuma sakatiak pasan nan katigo, pasan kabake Mak Ayam Putiah Tabang Siang, nan Ayam Putiah lah bapulang-pulang baliak ka muko ka balakang, nan Putra Tayu indak basapo doh, yo. Taruih. Jadi Putra Batam ko ado senior juniornyo, Mak, yo, Putra Tayu itu lo. Dari Putra Taeh jo Putra Batam baitu pulo. Barimooh Putra Taeh dek Ayam Putiah deh, mungkin dek lah batahun kito ndak basobok, lah bamusim kito ndak batamu, lah sampai lupo Ayam Putiah jo Putra Taeh. Mooh kok ado mulai tolopek kato tadorong, lah bantuak kacang lupo jo patani, nampak dek awak, yo. Bia jauah asal lai tampang. Lah raso duduak tu Kito bari wadang. Awak sanang badan Manaruah seso dalam. Wayah talang. Dari Anduang sarato Maratuak Rajo Imbang dari di Pulau Tapendi, sabalun ka dialiah jo lagu Sasadeko Jurumudi, tolong layek nan paliang rancak pacik ah, yo. Pamenan Datuak Rajo Imbang mana? Ida Imbang jo Uda Pendi. Duduak nan wang dinan Oi, bakandak dibari. Satangah nasib laki Oi, sapi tulang nan antah rumah sanak. Duo pasan jo kandak nan samo, tetap urang rumah Badatuak Rajo Imbang jo Kate Baliak Sana Bulai. Partamo dari Da Pendi sarato Dedi Sarmawan Cupia, Bikalo Mak Matari, meja di sampiang, lain pulo sainyo di urang rumah Datuak Rajo Imbang ko ulang Sana Bulai, yo. Sairiang riak jo galombang kandak nan samo dari Bang Bok Yi Dayan Sarmawan meja di tangah, iyo lain iyo rancak kukuaknyo urang rumah Badatuak Rajo Imbang ko. Kate lah nyo Sana Bulai, sapo-sapo bagai lah Bang Bok Yi saketek, yo. Dari Mak Datuak Rajo Imbang, kate jo Lester Sana Bulai, Sarmawan meja di sampiang, kato bajawek ka basabik ka bakeh Dayan. Nan maagiah piriak urang rumah Mak Datuak Rajo Imbang nan kini ko, ko lah Mak Datuak Rajo Imbang, jadi tapaso basaba se Dayan dia. Baitu nan katigo dipapanjang dek Bundo Nurmawati Kampuang Pandan Kuala Lumpur, sairiang jo Inyiak Datuak Palito Alam Sati nan mamanda Talang Sarueh, di baliau Cuci Galeh Ampos tasabuik namo, Lapiak Gurau Klasik Tigo Luak, yo. Dipapanjang dek Bundo Nurmawati Kampuang Pandan Kuala Lumpur, sairiang jo Inyiak Datuak Palito Alam Sati nan mamanda Talang Sarueh, Mak Kumis kan ko juo, baliau sadang manyuci galeh Ampos, yo. Ampos tasabuik namo di Lapiak Gurau nan Tigo Luak. Dan jo informasi dari Mak Kumis Talang Sarue, alhamdulillah, pintak dari kamanakan Mak Datuak Palito Alam Sati, nan mikro lah dicungkuikan, lah badapuik, ya. Duo pasan, partamo dari pimpinan Talang Sarue, Mak Kumis Sarto Mita, tantunyo salamaik datang dan salamaik bagoro sumam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisian, ndak binggo babande. Kato bajawek gan basabuik kabake kamanakan Datuak Palito Alam Sati sarato Parantau Malaysia, Mak Sap Bareno Sati, Bundo Namawati Kampuang Padan, Mak Widi Gadang Ombak, Mak Dasar Mahan, dia. Mohon maaf talambek manyapo tadi, dek sadang sibuk mancuci gadai di balakang, dek urang rumah tadi, dek baru sampai, dek yasinan di kampuang, ya. Nan pasanan Mak Datuak Palito Alam Sati lah sampai, nan mikro alah lah bajapuik, ya. Dari Dapon sarato Papayu, Salmon dari Palembang, jadi papanjang ka lagu nan iko. Salamaik bagoro sumam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisian, ndak binggo jo babande, tapi salam ko dari Papayu, sarato Dapon Salmon dari Palembang. Tetap urang rumah Datuak Rajo Imang Gateh, ya. Dek Indo Datuak Sipaladang. Dacin jo Dapon lai. Dek Dapon lai. Kalau dikana-kana Sanabu Deda Bos, pasan dari Mak Datuak Rajo Imang Siriang, jadi Pendi, bitu pulo sarombongan meja di sampiang. Katolah Eri Tamala agak sanabu lai, sasudah itu kok ka diputa lai kok baliang-baliang, puta lai kok baliang-baliang. Eri Tamala pada panjang. Baitu pulo pasan nan kaduo dari Mak Gawai, sarato Gaek Batipu jadi papanjang. Kalau buliah pintak jo pinto, sasudah kinantan dari Padang Panjang, kateh, kinantan dari Situjuah sanabu lai, ya. Dari Masjid Pintu Beloh, Dapon, sarato Papayu, Sarbang, jo Datuak, jadi papanjang ka lagu nan iko. Cuman kalau buliah lah pintak jo pinto, biko jo mudi tikam di isur sanabu lai, atau kalau memang lah panjang bana lagu nan iko biko, jo lagu barikuik digantian isur, ya. Mangato samaratan. Mangko dabab sampai di bawah, ya. Dek ayah batambah tuo. Pandai-pandai lah baduo. Anak kanal lah gadang. Baliakan ka Syekh Daman sabanta ko, dek pasan Da Pendi sarato Dedi Situjuah, anduang bacalon mandatuak ari Lembang. Nan kaduo dari Bang Tong jo Mak Kurabat, jadi papanjang ka lagu niko, salamaik baguruan samalam suntuak, ka bakeh amak dunsanak sadonyo, ndak di bak di sisian, ndak di go bateh. Sia nan badendang, tumbuah sandiri, di saro tu tasawir kadang ado awak. Dari Mayang Taurai, baitu pulo jo dipapanjang ka lagu niko, salam tatumpah ka nan basamo, salamaik baguruan samalam suntuak, ndak di bak di sisiakan, ndak di go bateh. Dalam lingkuang salam Mayang Taurai dari Daun Nanguang, ya. Baitu pulo dari Masak Barek Nan Sati, dipapanjang dek Mamadi Salomadi. Sairiang jo Masak Barek Nan Sati, Bundo Nemawati Kampuang Pandan. Sairiang pulo parantau Kuala Lumpur, jo Datuak Palito Alam Sati, sampaikan bana ka gunyanyo di Paman Panam Panjang, sana buliah kateh, ya. Dek ayah kanalah tuan. Pandai-pandailah baduo. Anak kanalah gadang. Umua ayah indak Iduik manompang bakeh. Indak sialakan itu. Kalau ceko agak ginyo tambah 10 tahun ko dari Ulek Bulu Taeh sarato Putra Bateh, baitu lo jo Putra Batam, dayos kan ko jo, sampaikan bana ka gunyanyo. Agih sana bulai, Daman Panam Panjang. Baitu lo kandak di mamak dunsanak, di beko jo Nevi Situjuah, sarato jo isurinyo jo lagu sasadiko kita bapanjang, ayo. Kato tuo den gadang, oi amak. Oi, bagurau indak alah. Lagu iko rasolah Ko nak kini anak Nan saindak ayah jo bundo. nak kato agamo. Yo, ampun urang Situjuah bautang, kito pulo isi bautang pulo buko jo paguno lubang. Yolah, Jupiah sarato Mak Mantari sarombongan meja di sampiang kito tinggakan ka lagu nan partamo, Koto Tu Lamo Kan Kojo. Saketek kito bari bacaca, gadang batumpuak, kito alih pandangaran, kito puta lingkuak baliak-baliak.